sini tei srap sani yagulo no khela muthung saknai sengui khanai ini naikonlai bodol tai Don Bosco Mandai borokni bisingo ini ni khelangnai oमफ्राय tai srap sani bisingo no khela chengjagui thangjana tai norok sunalo girodi tai sini o ini ni live program no puja ni simi paithakjara chung baisaya sak nai tongnani bagui no kaijao tai puja no je nai tongnai takuk tai butuk songno ani koimong kaisa norok o video no tomong nugui tongkhake tabuk ni bisingo no share khlai rodi kam hingke baksa hai nai khai manya abo hai borok ni thanio o video sogui manani bagui asuna hambai Right now.
추적해야 하더라고요.